Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and the Omega. You are Yahweh. Alpha and the Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Ndinu Yahweh. Hey, ndinu Yahweh. Ndinu Yahweh. Oyamba ndiwotsiriza. Ndinu Yahweh. Oyamba ndiwotsiriza. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 October 2023, subtopic chapadera chokongola chimene ena alibe chimabweretsa nkhondo. Believer, chinthu chapadera chokongola chimene ena alibe chimabweretsa nkhondo. Tinasowana masiku yawiri awa, kona la munda, tapambana, tagonjetsa. Believer, and dzatheka zimenezo. Ma intercessor munali pa maondo kutipembedzera kuti Mulungu akadzilemekeze ku East Bank ku Chikwawa. Believer, party yachitika kumwamba, kunali phwando masiku amenewa, kusangalala chifukwa cha moyo umodzi umene wabwera kwa Ambuye, ena kulimbikitsika, mabanja kumangika, dzokoma komanso dzokondweretsa kwambiri. Mulungu alandire ulemu. Sabata yatha tinasiyana ponena kuti khalidwe la Chikhristu, zinthu zina zimene akuchita opemphera alero zikumapereka mafunso: kodi Mulungu amene akumpembedza awa ndi uti? Ongowapangitsa chamba, kumangoledzera chonchi, khalidwe iyi njandani? Dzumadabwisa kwambiri khalidwe iyi yokonda zimayi. Dziko langa kuli ena ongokonda kulekaleka akazi, banja tamuleka, banja muleka, amitalamita. Believer, timanena sabata yatha chinzimu cha chimasomaso, chinzimu cha mitala. Kuti Khristu kulibe mitala, kulibe mitala. Mudzapeza onse mkazi mmodzi, mamuna mmodzi. Sikuti adagwa mpapaya, ah. Sikuti ngaulesi, ah. Koma Chikhristu chimaletsa mitala, chimaletsa zipembedzo zinazo. Tiyeni, chifukwa anthu ambiri akagwa ku Chikhristu amapita kwina kucha ndi amakasakatula nthano zachabechabe: Abrahamu, Solomoni, Davide. Adabweranso anthu kwa Yesu. Yesu adayankha bwa? Chifukwa chakuma mitima, mkazi mmodzi sungakhulire naye. Mose ngati adavomereza kuuma mitima, koma pachiyambi pa dzikoli mene Mulungu ankamulengera munthu, ikadakhala plan ya mita, ikadakhala day one chati aa, ali yekha mamunayi, ndi mpasi akazi 50 kuti abereke, aligonjese mwansanga dzikoli. Koma Yawe anali mkazi mmodzi, mamuna mmodzi, khalidwe la Chikhristu, Ena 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 maso ali mwamwa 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 mwamwa. Ufunanji? Kutchalichi sajomba, koma makhalidwe ake ngati dyabu, Zimene mukumwaza na Mulungu samamwa zimenezi. Mmene muyendera, mmene muvalira, mmene muchitira akhristu, zimenezi ata makhalidwe anu andewundewu, makhalidwe anu oyipa. Ena opemphera, opemphera chinyengo. Timanena sabata yatha, khalidwe la Chikhristu timabwezera chenji. Kudziko kuno anthu amachulukisirana chenji. Ndinakagula magolosale paja a 10,000, ndiye ndinapereka 10 yo, koma kundibwezera 18,000. Akunena ntchalichi, koma Mulungu uyuyu andidabwisa. Amayi, abambo, kupita pa shopu kundibwezeranso 18, kundipasa magolosale, kudzandipasanso ndalama yapadera 8,000. Musangalale nane m'manja mwa Yesu. Ine sindingayimbe. Mbava, sungabwezere, mwandichulukitsira. Ndatenga izi zili pano zambiri izi, mundipasanso 8,000 apadera. Chonde, chonde, ndichotsereni, moti mukandisintha bwinobwino chenji changa ndi 200. Haleluya! Izizi, izizi amachita ndi Akhristu, ndi chikhalidwe cha Chikhristu. Timabweza chenji, kukhulupirika, kukhulupirika. Ata sapasapa manja imwene, palembedwa pati m'Baibulo kuti sapasapa manja? Ata manja mwene, amene ampangisa kuti afoyire amene uja ndi Mulungu kuti zanga ziyende. Mbava, chikhalidwe chakumidima. Ena ati atambwali, sitimabweza ngongole. Mpaka na pano ngongole sakubweza. Bwanji? Adayiwala. Ena mudakongola ndi opemphera nawo amakomana basa, "Praise God, praise God," bababababababa. Mukamachita bababababa, muna mukupembedza limodzi amene mudambwereko chamati, "Ah, mbava chapananga ndi dyeratu." Mabweza ngongole, akukudandaulani anzanu inu. Ndikambe ndinu ma intercessor, muzikhala okhulupirika pa ngongole, kumabwezera ngongole. Inu opemphera inu, khalidwe la Chikhristu, tikatenga chamwini tidzikumbukira kampasa. Ati asakundikumbutsa, kuoneka ngati ayiwala. Basa amene ayiwala, ndiye kuti Mulungu amuyiwalisa. Mbava, abwezereni, mwabwezere abwana anu, mwabwezere ena amene mudatengera. Ena mudathawa nazo ngongole, ena mudasamuka nazo ngongole. Kulinuko muli pa udindo ntchalichi, koma ngongole zili tho. Bwezera, chikhalidwe cha Chikhristu. Ndiloleni katundu amene lero ndili naye tingawe. Genesis chapter number 37, tikuwerenga verse number 3 ndi verse number 4, subtopic chapadera. Chinthu chapadera endi chokongola chimene ine ndili nacho ena alibe chubweretsa nkhondo. Believer, chapadera chokongola chimene muli nacho ena alibe chakukutsirani nkhondo, maudani. Mori kudanidwa kwinaku, maudani enawa, nkhondo zinazi, muli mchapadera. Ndimati ndinene ndinu anesi, muli mchapadera. Ndilimbikitse inu, inu, inu ma intercessor, muli mchapadera chimene anzanu sakumvetsetsa. Mwachipeza bwanji? Chimene dziko sakumvetsetsa, mwachitenga kuti? Chapadera chokongola chimautsa nkhondo. Verse number 4, Genesis 37, mawu otsogolera. Baibulo inena kuti Josefe agulitsidwa ndi abale ake. Verse 3: Koma Israeli anamkonda Josefe koposa ana ache onse. Choyamba nchimenechi, Pakuti anali mwana wa ukalamba wace, ndipo anamsokesera iye malaya a mwinjiro mayo. Verse number 4: Ndipo abale ace adaona kuti atate wace ankonda iye koposa abale ace onse, ndipo anamuda iye, ndipo sanathe kulankhula ndi iye mwamtendere. Chapadera, believer, chapadera chokongola chimene muli nacho chobweretsa nkhondo, chobweretsa nkhondo. M'magulupumo chubweresa nkhondo, m'maministrymu chubweresa nkhondo, m'mabanjamo chubweresa nkhondo, zintchitomo, m'makampani zubweresa nkhondo, m'maofesi. Chapadera, chokongola, chochita ununkhira, chachikulu, chubweresa nkhondo, chubweresa nkhondo, chubweresa nkhondo. Malembo anena kuti Israeli adamkonda kwambiri Joseph, Yakobo adamkonda kwambiri Joseph koposa ana ake onse. Believer, usaiwale, madala awa andali ndi ana 12, ana 12. Mwa ana 12, malemba anena kuti adamkonda kwambiri Josefe. Muli bwanja Josefe? Ana okondedwa, ana pamtima pa dadi, ana odalirika, ana akhalidwe loyera, ana osakhumudwisa. Joseph, mwana Mulungu, Joseph ndi first born wa Lakelo. Paja Lakelo anabereka ana awiri okha, woyamba Joseph, wachiwiri Lakelo adamutcha Binoni. Binoni, koma bambo ake adati, "No, asakhale Binoni, iye ndi dzina lokhudzana ndi mavuto pakubala. Asakhale Binoni, tinsinthe, uyu akhale Benjamin, odalirika, odalirika." Adabereka ana awiri ndi Lecho. Nde Yakobo, mudziwa, ankankonda kwambiri mkazi amene. Yakobo, mudziwa, adamgwirira ntchito mkazi amene. Yakobo, mudziwa, mkazi uyuso adali wouma kuti mwanayi aberekedwe. Baibulo nena kuti adamkonda Josefe chifukwa adali mwana wace waukalamba, adamkonda. And kukondedwa kokhako, believer, tamvera, nchapadera chimene ena alibe, ndipo chimabweresa nkhondo. Nchanyowani and nchokongola chimene ena alibe, chimabweresa nkhondo. Enaja, enaja, enaja zidawabwereka, enaja, enaja zidawawa. Baibulo ikunena kuti adansokesera mayala a mwinjiro, malaya a mtengo wapatali osiyana ndi mayala a Rubeni. Adansokesera mayala apadera amene Simeoni analibe. Adansokesera mwinjiro wokongola wopya kuona mpatali kunyezimira. And zidachitika zonsezi chifukwa choti adali mwana wapamtima, mwana wa pamtima pa dadi, mwana wa pamtima pa Yawe, mwana wa pamtima pa Mulungu. Mwana wa pamtima amapasidwa zapadera zimene ena alibe. And zimenezo, believer, ndikulimbikitse, ndikulimbikitse, onse sasangalala nazo, sakondwera nazo, ziyapweteka, amva nazo kuwawa, ena akhumudwa. Ndilisekhwerere bwanji? Ndilankhule ndi inu amene muli ku ntchito. Ena inu ndinu okondedwa kwambiri ku ntchito ndi abwana anu. Tamverani, musayembekezere kuti anzanu adzikukondani ngati abwana, aa. Ndipo ichi muchidziwe kuyambira lero: pamene abwana kukukondani kwambiri ndi pamene anzanu amadana nanu kwambiri. Ndibwereze bwa? Tamverani, pamene headmaster kukukondani kwambiri ndi pamene aphunzitsi anzanu amadana nanu kwambiri. Pamene apeya akukukondani kwambiri ndi pamene anzanu amadana nanu kwambiri. Pamene abwana akukukondani kwambiri, pamene anzanu ogwira nawo ntchito amakudani kwambiri. Tiudabwa naye nzathu mzunguyi, akangomwera iyeyi basi, "Tabwera kuno, Joy, tabwera." Ena mpamva upweteka, ziudabwisa waye Naomi akonda kumuyitana yeyi bwanji? Ziudabwisa, ziudabwisa, zikudabwisa bwanji? Getuyi angokonda kuyitanidwa iyeyi bwanji? Akudabwa pa ntchito, why anthuyi angokonda kuyitana iye? Why? Chapadera chimene ena alibe chimakuukitsira nkhondo. Chapadera and chokongola chimene abale ako alibe, believer, umadusa mu nyengo zokhwekhwerezeka. Chapadera chimene Yawe akupasa, chimene ena alibe, sudusa mwawedewede. Uli mchapadera. Ndikufuna ndilimbikitse wina mwapadera, nkhondo zake zakula, akungodabwa kuti Rubeni sakugwirizana naye, akungodabwa kuti Simeoni ndi iye sakulankhulana. Ndikutsimikizire, uli mchapadera. Uli mchapadera chimene ena alibe. Uli mchatsopano chimene ena alibe. Uli mmayala apadera chimene Rubeni alibe. Uli mchapaderadera chimene chavekedwa mkati mwako, chimenecho chikuoneka monyezimira and chimenecho chikuwapwetekesa mtima pa dziko. Uli mchapadera and chapaderacho chikukutsira nkhondo. Nimati ndikulimbikitse kwambiri, mkakamire Yawe, chifukwa daddy awukondabe, awukondabe, awukondabe. Ndinene ndinu ma intercessor, ma intercessor, inu ma intercessor, chimene Mulungu adayika pa inu, chimenecho nchapadera and nchokongola, chimene ku dziko kuno ena alibe. Chifukwa chakuti pa inu pali chapadera, mukamapembedzera pali chapadera, musayembekezere kuti dziko ikukondani, aa. And nyengo za ma intercessor, zipsinjo, masauso pa ma intercessor ngakulu kwambiri koposa enawo. Mudzafa cha ama intercessor ali mchapadera chimene kumidima akupwetekedwa nacho. Ma intercessor ali mchigameti chapadera, ali mchovala chapadera chonyezimira and chaulemerero chimene mizimu yoyipa akusakusangala nacho. Ma intercessor, ma intercessor amavekedwa chaulemerero chapadera. Ziwanda zayipidwa, zayipidwa. Malemba anena kuti Israeli adamkonda kwambiri Josefe. Josefe, Josefe. Ukakondedwa, ukakondedwa kwambiri, nkhondo zakonso zimakhala zazikuluzikulu. Pabanja mukakhalapo ana angapo, mayi ako akamakukonda kwambiri, anzako amadabwa. Ndipo dziwa kuti anzako amunsi onsewa adzidana nawe. Chifukwa ninji amakonda amene? Chifukwa ninji amakonda amene? Ife bwanji samatikonda? Ife bwanji satikonda? We ekhaekhayi, nchifukwa chani? Malemba onena kuti Israeli adamkonda chifukwa chakuti adali mwana wake waukalamba. Israeli adamkonda Josefe chifukwa Mulungu adayika dzadzikulu mwa Josefe. Believer, Josefe si munthu wamba. Josefe ndi abalewa ngosiyana. Josefeyi ali mchachikulu mawa atate wake adachidziwa, and tateyi adali ndi mvumbulutso. Akamayang'ana mwa Simeoni nkudzayang'ana mwa Josefe, amaona chachikulu mwa Josefe. Malemba onena kuti chifukwa chakuti daddy adachitulukira kuti mwa mwanayi muli chachikulu, daddy adasamalitsa chachikulucho. Ndimafuna ndilize khwerere. Daddy amakhala mmasomphenya, daddy amaona patali. Akangona mwa mwana chachikulu, amasamalira chachikulucho. Pamene kusamalira chachikulu mwa mwana amene amaona nchachikulu, ena m'musi mwake amadana nacho, amadana nacho. Nimafuna nnene poyera pano, believer, nimvetsere. Sikuti anzako adzidana ndi adadiwo, ayi. Akafika kwa adadi ndi alo, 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 koma akafika pa iwe adzikutuzulira maso, adzikutukwana, adzipidwa nawe. Believer, sudanimvese. Chatsopano chimene uli nacho, chapadera chimene uli nacho, anzako pa ntchito sikuti adzidana ndi mzungu, aa. Aliyense akafika ameneko ndi, "Hello sir, how are you sir? Yes sir, I love you, I love." Adzisangalala naye ngakhale akukweza ndiyeyo, akukukonda ndiyeyo. Onse akabwera kwa bwano, hahaha, koma akakumana ndiwe ndi diso pa mtunda. Iwo dzidabwanso, ah, andikweza ndi abwanawa. Anthu moti akhumudwira bwanawa, sakwakhumudwira bwana, aliyense akwasangalalira, koma akafika kwa ine, akafika kwa ine, malemba onena bwa akuti abale ake a Josefe anadziwa kuti atate akumkonda Josefe koposa wina aliyense pamudzi pano. Ndipo chimene abale aja adachita sikupita kwa dadi onena, "Dadi, chifukwa chani mwamgulira malo apadera?" Ayi, ayi, koma kuti sadalankhule mwamtendere kwa Josefeyo, sadamkonde Josefeyo, sadayanjane naye Josefeyo, koma ndi adadi awo ankayanjana, ndi adadi awo ankalankhulisana, ndi adadi awo ankacheza limodzi, koma sadacheza limodzi ndi Joseph, sadayanjane ndi Joseph, sadagwirizane ndi Joseph. Ndimati nene, believer, uli mchapadera chimene abale ako chikuwapweteka. Ndilisekhwerere ku dziko langa, muli mchapadera chimene Mulungu ayika mwa inu, chapadera chimene ena alibe, ena wachiona, chimenecho chikuwapweteka. Believer, tili mphatso zosiyana, tili mphatso zosiyana. Ndikunena ndi wina, Mulungu adakuyikira chapadera, and chapadera chimenecho chiyapweteka abale ako. Ndipo usamadabwe akamalankhula payo mokukukutira mano, usamadabwe akamakutukwana, usamadabwe akakumunenera zoyipa. Chapadera, chapadera, mwinjiro wapadera ukupwetekesa anthu, mwinjiro wapadera ukupwetekesa anthu. Ine sinimadabwa akamadzuka abale anga nkumandinyoza. Ndikukamba za abale anga opemphera. Ena akhoza kukhala adzitumiki anzanga, ena akhoza kukhala omvera amene akhoza kudzuka ngati apa, "Abusa atchalewa amene musamantsatire, amene ngopenga." Mudandipeza kale kuti ndili munsika ningodya kukudzala kuti ndinopenga, kapena tidakumanapo kumento ndikulandira mankhwala oti mutu wanga sumagwira? Amene uja mutu sitidaonane nkomwe komwe. Mudzefuwa chani? Ndili mchapadera chimene ena alibe, and chimene ndidavekedwachi chikupwetekesa abale anga. Ndikulimbikise mtumiki mzanga, akuyipisira mbiri, akukulankhula mokunyoza, palibe mawu amtendere pa iwe, tamvera, uli mchapadera chimene Yawe adakupasa ena walibe. Chimenecho chikudzusira nkhondo, chikudzusira nkhondo. Ah, ah, abusa achalenga staniki, tidakumanako kale kunyanjako, mudandidziwa bwa? Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Zona wa Staniki, Mwana ulephera pita college, school fees yavuta. Wa Staniki amene, haleluya, aulephera kwalipira ana ku secondary school, kulipira kangapo temu jeka matha nkumatira malizanso school fees. Wa Staniki amene. Ine ndazindikira chapaderachi abale anga sandilankhulira bwino. Ndilimbikitse mayi wina, pena umafuna kudzisiya, idzi ndidzileka, idzi, idzi ndikudzitula idzi. Mwina kutchalichi kwanu ena amadzuka okutuzulira maso, ena amadzuka kukulankhula mwamwano, ena amadzuka kukunyoza pa ntchito yotumikira Jehova. Ndimati ndikulimbikitse, uli mchapadera chimene dadi akuveka nacho, chimenecho chikuwapwetekesa. Ukamatsogolera zinthu, umatsogolera mosiyana ndi ena, chimenecho chikuwapwetekesa anthu mtima, chikuwapwetekesa anthu mtima. Ukamalimbikitsa, ukamatumikira, ukamachita gawo ilina lake, umachita mwapadera kwambiri. Believer, ndimati ndinene pano, uli mchapadera, aliyense ali mchapadera, chimenecho chikuwapangisa abale kupwetekedwa mtima. Chapadera, ndikuti chapadera, chapadera chidamvuta Rubeni, chapadera chidamvuta mwinjiro. Mkanjo umenewu Udali mkanjo wokongola, mwinjiro umenewu, mwinjiro wonyezimira, mwinjiro umenewu Rubeni adausilira. Aha, aha, aha. Achina Yuda adausilira. Aha. Achina Simeoni adaulakalaka. Levi, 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 Levi akangona mwana achena aliyese mtima upweteka. Amgulira amene, ampasa amene, ine ndatani? Chifukwa chani akupereka kwa amene? Chifukwa chani? Chapadera. Ndikunena ndi wina wakwezedwa pa ntchito, usayembekezere kuti ena onse asangalala nawe. Aa, kuti akukukwezedwako ndi chapadera chimene chipangisa anzako kudana nawe, adzikutenga ngati wankhuni. Banja ti ndi mulomwe amwene, mankhwala, mankhwala ulibe. Banja ti iyi ndi nsena, musawere ndi nsena, kwawo ndi nkhuni zokha zokha, kwawo ndi kwang'onawa. Adzidana nawe, adzidana nawe. Wapasidwa chapadera, adzidana nawe, adzidana nawe. Uli mchapadera chokongola, adzidana nawe chifukwa daddy akugulira chapadera, akugulira chapadera chonyezimira, chokongola, chonunkhira bwino. Chimapwetekesa ena auvutika. Ine ndimati ndilize khwerere kwa inu abale ake a Joseph, Musachite kupwetekedwa mtima ayi. Achitayi ndi daddy wanu, agula mayalayi ndi daddy wanu. Musalimbane ndi Joseph, musakangane ndi Joseph. Bambo anu aona china chake mwa Joseph, amene ankweza ndi abwana Joseph. Musalimbane naye Joseph, musakangane naye Joseph. Ndimati ndinene, kulimbana Joseph nkononga tsogolo, kulimbana Joseph nkuchedwesa madaliso ako, kulimbana Joseph kutsutsana ndi yawe. Musamalimbane ndi anthu amene kumwamba akondera kwapasa zapaderadera. Muvulala, muvulala. Mulungu afuna kuti zikhale choncho. Uli mchapadera, mamuna amene wakwatidwa naye ngwapadera, nchifukwa chache nkhondo zadzuka mwa abale ako. Uli mchapadera, mkazi amene wampeza ndi chiphona cha mkazi, nchifukwa chache ena sakugwirizana nawe. Uli mchapadera, nchapadera udindo umene uli nawo, ntchito imene ukugwira ni ntchito yapadera kwambiri, nchifukwa chache abale ako adzuka, sakugwirizana nawe. Nchapadera akukweza pa group, Akukweza ku ministry, aha, kutchalitchi akukweza. Nchapadera, abale ako sasangalala, sasangalala. Ndoganiza kuti Benjamin only, Benjamin only amene adalibe mtima woyipa pa Joseph. Ndikutsimikizira, pali Benjamin, koma ndi mwana, saoneka kuti akusangalala nawe. Chigulu cha anthu oyipidwa chachuluka. Benjamin m'bale wako akumwetulira mkati. Alipo ena kukwezedwa kwathu amamwetulira mkati kuti aoneke padera, akhoza kuphatikizidwa ni nkhondo zako. Ndibwereze pamenepa, alipo ena, sikuti onse akuyipidwa iye. Benjamin akusangalala mkati kuti aonetsere mwapaderadera, akhoza kumgenda ndi miyala. Si onse amene ayipidwa nawo yafatsa. Dekha, dekha, pali Benjamin pansipa awupembedzera, koma safuna kudzionetsera kuti amakukonda. Kampani yonse sinakude. Benjamin m'bale wako, Benjamin ali pansipa. Benjamin ndi mwana, Benjamin sikunkhudza. Benjamin ali pansi akukupembedzera. Tamvera, chatsopano chapadera chimakuukitsira nkhondo. Ndikukamba ndi wina avekedwa chapadera, ali mchapaderadera, ali ndi chinkanjo chapadera, chimwinjiro chapadera chonyezimira. Ena ndi kudzodza kwa mphamvu ya Mzimu Woyera chonyezimira. Ena ndi makobiri, ndalama, kudalitsidwa mchapadera chimene Yawe adalitsa nacho. Ena ndi kukwezedwa kwa matumiki amphamvu kwambiri mchapadera chimene Yawe akupasani. Ena, ena, ena mwayikidwa kukhala ma admin. Ena, ena, ena ndinu ma secretary. Ena, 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 ena ndinu ngwazi. Ena mwayikidwa kukhala ma executive. Chimene chisatana chamuyipira mchapadera, nchifukwa chache nkhondo zako zalimba kwambiri. Matenda sakupuma. Kuntchito kuli gwedegwede, banja ligwedegwede, abale ako ayipidwa. Usataye mtima, chimene Mulungu ayikiza pa iwe chidzachitika. Ka Rubeni akufuna Kasimeoni sakufuna. Chidzachitika, chidzachitika, chidzachitika. Chapadera changa chapwetekesa anthu, and chapadera chanu chapwetekesa mtima anthu. Ndili nchapadera, muli nchapadera chimene anzanu gwanawo ntchito chikwapweteka. Mumaphunzitsa bwino kopya, anzanu chikwapweteka. And simmajombaso kuntchito, chikwapweteka. Ndinu nesi wa ulemu wake, nesi wa khalidwe, anzanu chikwapweteka. Ndinu msilikali wabwino kwambiri, wa polisi wabwino kwambiri, nduna yabwino, MP wokonda anthu ake, chimenechi ena chikwapweteka. Nkhondo zinazi muli nchapadera chimene daddy akupasani, chimenecho abale anu sakukondwera nacho. Ndikulimbikitse, maso pa Yawe, mvetsera pa adadi. Ngakhale ena kukukutire mano, samakulankhulira zinthu zabwino, ena mangokwezedwa kumene amba kukudyerani maso anthu, kukukutirani mano, sakunena mwamtendereso maino. "Achoke iwe, singakulemekeza. Achoke iwe, siyo bwana wathu. Achoke iwe, ine sindingakugwere. Achoke iwe." Usavutike. Abale ake a Joseph sadamulankhulire mwamtendere chifukwa cha chovala chimene adali nacho chimene enawa alibe. In fact, umakondedwa kwambiri ndi Yawe, amakukonda kwambiri adadi, umakondedwa kwambiri ndi bwana, umakondedwa. Nkhondo zako zizikhala dzukuludzukulu. Langizo langa, mtakamire Mulungu and usapange resign. Kupanga resign chifukwa cha abale ako ndi chibwana ndi ukhandakhanda. Tisane pamene pampaka na mawa. Atate, chapadera cha ine, chapadera cha mwana wanuyo chimene ena alibe chamukutsira nkhondo. Akudusa mu nyengo zopweteka, ena ngumulankhulira moyipa. Ndikupemphera mdzina la Yesu, tipaseni kulimbika mtima kuti sapange resign. Mwa Yesu wa ku Nazareti, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.